Mulalo wa Mudzimu na vhathu. Nṋe ndi munna wa mbofholowo. Zwino vha tshimbila na nṋe vha ḓo ḓiphina. Okay. Mara vha nyaga u sa tshimbila na nṋe a vha nga ḓiphini. Ri nga sa do. Zwi amba uri kha ri tende u tshimbidzana muyani wa Mudzimu. Ho taliwa mutalo hafho nga ho munna wa khamera. U khou ri arali ha simiwa luimbo lwa maḓembe kana lwa mulivhuzi zwi amba uri vha tshinele nga hafha kha mutalo ngauri vha vhuya vha pfukela nga ngeini vha khou bva vho ṱhukhuwa. Zwino ndi hezwo kha ri fhe Manuele hafha tshifhinga tshawe and then nṋe muṋe watsho ndo tshi kala na musi ndi songo mu vhudza zwi amba uri ndi tshi takuwa hafha ndi dzhia mushumo wanga wa vhuyela kha nṋe nda u isa ho fanelaho. Zwino Manuel shumani. Amen. Haleluya. Ndo vha ndo vha ndi tshi kha ḓi vha ndo vhalisa heḽi ya fhungo ḽa 7 verse 25 ḽi no amba uri heḽi ḽivhanda ḽo vha ḽi tshi khou ṱoḓa ḽi tshi khou ṱoḓa u vhulaya mulayo wa Mudzimu nahone ḽi tshi khou ṱoḓa u vhulaya na vhuṱambo ha Yehova uri vhu songo tsha tshila ngauri tshe tsha vha tshi tshi khou ita uri hovhu vhuṱambo vhu ambiwe uri a vhu tsha tshila ndi tsha uri ho lavhelesiwa zwishumiswa zwoṱhe zwe zwa vha zwi tshi khou shumisiwa murahu zwa wanala zwi tshi tonga sa zwithu zwine a zwi tsha tendeliwa u shuma zwino haleluya mathina hezwiḽa zwithu zwi a tendeliwa u shuma lwa muya zwi na kushumele kwazwo kusi ko kusi ho kuḽa ke vhone vha kuvhala mara kure kuṅwe kuno shumisiwa vho zwino haleluya mulalo wa mudzimu khovhela vhathu mafhungo ndi ya uri arali u tshi khou amba upfhi muḓagasi wa escom u khou ita uri zwithu zwine zwa ndi khou amba uri u khou vhaisesa nga maanḓa mupo nga vhutsi ha hone musi u tshi khou produsiwa haleluya mafhungo a si a uri hu ambiwa upfhi muḓagasi u songo tsha dovha wa itiwa mulalo i mafhungo ndi a uri hu ambiwa uri ndi ifhio iṅwe nḓila ine ya nga itiwa sa vhaṅwe vhanna vho ḓaho na ṱhandululo ya uri ri khou tea u ita zwithu zwine zwa vhidziwa upfhi hydroelectricity kana muḓagasi wo itiwaho nga maḓi u sa ḓo konaho ita mini mulalo wa mudzimu khovhe na vhathu vhoṱhe zwino hoyu hezwi zwine nda khou ṱoḓa u amba ngazwo hovhu vhuṱambo zwa zwino ho no vha vhuṱambo vhu si tshenaho vhutsi vhune ha vhaisa atmosphere ngauri ha kale ho vha vhu vhuṱambo hune ha vha na vhutsi ine ya khou vhaisa dzi hydrogen ya ngei nṱha na miṅwe mimuya i ri haningei mulalo wa mudzimu khovhe na vhathu vhoṱhe naho naho shango ḽi tshi khou elekanya uri khamusi zwi khou itiwa nga zwenezwo naho zwi si zwone zwi tshi khou bva kha uri mudzimu ene muṋe o kala a lavhelesa a vhona uri tshikalo tsha ḓuvha tsha hetshi tshifhinga tshi tea u fhisisa zwezwi mulalo vhathu amen no kha ri vha ri pfa uri na iḽi ḽivhanda ḽa ḽi khou zwi itisani hafha ḽi tshi tshinya ḽi tshi tshinyekanya vhuṱambo hovhu na zwiṅwe zwithu zwinzhi zwinzhi buguni ya 14 ee vhe ndi thome nga verse 9 vha vhale na thola 9 ya hone iri muṅwe muruṅwa wa vhuraru a a vha tevhela a tshi amba nga ipfi ḽihulu a tshi ri arali muthu a tshi rabela ḽivhanda ḽiḽa ḽivhanda Ee. na tshifanyiso tshaḽo a a ṱanganedza lufayo lwaḽo kha phanḓa yawe na musi kha hu kha phanḓa tshanḓa- yawe na musi hu kha mini hu kha tshanḓa tshawe mulalo wa mudzimu khovhe na vhathu vhoṱhe a ṱanganedza lufayo lwa heḽo ḽivhanda na musi hu kha phanḓa yawe naho hu kha tshanḓa tshawe tsha uḽa hezwo zwithu a zwi khou tou amba uri hu tea u vhonala lufayo muthu a tshi khou tshimbila kha phanḓa yawe sa zwine ma-american na ma-western ya khou amba zwone vha tshi khou amba nga triple six vha tshi ri ndi satanizimu vha tshi khou zwifha haleluya triple six ndi luswayo lwa ḽivhanda kana muvhuso une muvhuso wa hone kha bugu ya 2 ya daniele wo vhonala u kha tsimbi kana u kha milenzhe hoyo muvhuso hoyo zwa zwino ri tshi khou amba wo no fhela kha bugu ya nzumbululo wo vhulaiwa ḽivhanda ḽa hone ḽa dovha ḽa dovha ḽa vhonala ḽi tshi khou tshila ḽi hone ḽo dovha ḽa vuwa zwi tshi khou amba uri milayo ya ḽivhanda yo dovha ya vhonala i tshi khou tshila na mamusi i kha ḓi vhusa haleluya mulalo wa mudzimu khovhela vhathu zwino hu na vhathu vhane heḽi holu luswayo lu ḓo vhonala pakati phanḓa dzavho holo luswayo lu ḓo dovha lwa vhonala na kha zwanḓa zwavho kha ri pfa uri ndi vhafhio vhathu vha hone vhane vha ḓo vhonala vha na holo luswayo hafha kha phanḓa na kha tshanḓa tshavho tsha uḽa verse 12 Henefha ndi hone Kha u konḓelela ha vhakhethwa vho faraho mulayo wa Mudzimu. Vhathu vhoṱhe vho faraho mulayo wa Mudzimu nga zwanḓa zwavho zwa u ḽa, havho vhathu vha vha na luswayo lwa ḽivhanda, ngauri luswayo lwa ḽivhanda kha tshanḓa zwi amba u fara milayo ya ḽivhanda. Vha no tenda Yesu. Vhathu vhoṱhe vha no tenda kha Kristo Yesu a vha na luswayo kha dziphanḓa dzavho. Mara vhathu vhoṱhe vha no vha sa mutendi vha vhonala vha na luswayo hafha, ngauri holo luswayo kha phanḓa lu simboḽaisa lutendo lwa u tenda kha muvhuso wonoyo na kha une a khou muvhusa. Ndi uri u tenda kha muvhuso na kha heḽo ḽigwena ḽo ambiwaho kha 13 kha bugu ya Nzumbululo. Mulalo vhe na vhathu vhoṱhe. A si one mafhungo e nda vha ndi khou ṱoḓa u gidimesa khao, mara mafhungo e nda vha ndi tshi khou ṱoḓa u sumbedzisa one ndi ya uri vhathu roṱhe ri pfesese uri ndi tshi vhala heyi vese ine nda khou ṱoḓa i vhala zwino, vha pfa uri mafhungo o bva ngafhi. Haleluya, amen. Bivhili ndi tshi i vhala hafha kha Levitiko 23 verse 1, Yehova a amba na Mushe a ri, Vhudza Vhaisiraele uri nga ya maḓuvha a vhuṱambo ha Yehova ane na pfi ni huwelele uri hu kuvhangane tshivhidzo fhethu hukhethwa, ndi ya vhuṱambo ha Yehova. Haleluya. Bivhili ya ri nga u shumiwa maḓuvha maṱanu na ḽithihi, ḽa vhuṱanu na vhuvhili ndi ḽa u awela ḽa Sabatha ḽa tshivhidzo fhethu hukhethwa. Nga ḽeneḽo ni songo fara mushumo-ḓe, ndi ḽa Sabatha ya Yehova miṱani yaṋu yoṱhe. Haleluya. Hangei kha 20 ine thi nga i vhalisi yo tou ri u elelwe ḓuvha ḽeneḽo. Mulalo wa Mudzimu khovhe na vhathu. Heḽo ḓuvha ḽi ita mini? Ḽi elelwiwe. Zwino musi ḽi tshi elelwiwa ndi musi ḽi tshi khou humbuliwa uri Mudzimu wa shuma maḓuvha a rathi a awela nga ḓuvha ḽa vhusumbe. Zwino ri tea u elelwa ho u awela hawe. Mulalo wa Mudzimu khovhe na vhathu. Ri tea u elelwa u awela ha nnyi? Ha Mudzimu. Musi ri tshi khou elelwa ho u awela ha Mudzimu, hu na fhungo ḽe humbea ḽi sumbedzisa hafha a tshi ri ro vha na Sabatha khulu hafha kha ḓuvha ḽo fhiraho. Mulalo wa Mudzimu khovhe na vhathu. Ro vha na Sabatha khulu kha ḓuvha ḽa itaho mini? Ḽo fhiraho. Kha luṅwalo lune thi nga lu vhalisi kha bugu ya 4 buguni ya Vhaheberu, Bivhili i singo ḽaisa ngauri hu tshi vha na vhuṱambo ho nga maanḓa vhu no nga hovhu, hu vha hu tshi khou ṱoḓa u ambiwa nga Sabatha khulu, ine heyo Sabatha musi i tshi ṱalutshedziwa na musi i tshi vho thoma u bviseliwa khagala a i fhedzi ḓuvha. Ndi Sabatha ine ya fhedza miṅwaha na miṅwaha, ine kha bugu ya 3 buguni ya Pitrosi, Pitrosi a tshi khou amba nga heyo Sabatha uri vhanna vhathu ḓuvha ḽithihi kha Mudzimu ḽi fana na miṅwaha ya tshigidi, huno miṅwaha ya tshigidi i tshi fana na ḓuvha ḽithihi khae. Zwi tshi tou amba uri Sabatha ya Mudzimu ndi miṅwaha ya tshigidi ine kha riṋe i tshi ḓisiwa yo ḓisiwa i ḓuvha ḽithihi uri riṋe ri kone u pfesesa, ngauri yone ya vhukuma i fhedza miṅwaha ya 1000. Haleluya. Ndi heyo ambiwaho a ri vule 21. Ndi khou ṱoḓa u ṱalutshedza uri vha pfesese uri vhuṱambo vhune ra vha khaho zwino ri khou vhu elelwisa hani, nahone ndi ri hu elelwisiwa hani, nahone ho dzulisa hani. Ndi vhuṱambo-ḓe? 21 buguni ya Nzumbululo. Mulalo wa Mudzimu khovhela vhathu vhoṱhe. A ri verse 1. Buguni yeneyi hu ambiwa nga u rali, Nda vhona ḽiṱaḓulu ḽiswa na ḽifhasi ḽiswa, ngauri ngauri ḽiṱaḓulu ḽa kale ngauri ḽiṱaḓulu ḽa kale na ḽifhasi ḽa kale zwo vha zwo ṱuwa, na lwanzhe lwo vha lu si tsheho. Nda vhona muḓi mukhethwa wa Yerusalema huswa u tshi tsa u tshi bva ṱaḓulu Mudzimuni, wo ṱamiwa sa wo ṱamiwa sa muselwa. Mulalo wa Mudzimu khovhe na vhathu vhoṱhe. Heḽo a thi nga dzheni khaḽo, mara fhungo ḽine nda khou ḓo dzhena khaḽo ndi heḽi ri hafha kha verse 1 ḽine ḽa ri, Nda vhona muruṅwa a tshi tsa a tshi bva ṱaḓulu e na khoṋo ya mugodi na ngeḓane khulu tshanḓani tshawe, a fara ḽiḽa ḽigweṋa ḽiṋowa ḽa kale na kale, ene Diabolo, ene Saṱhane, a mu hunga uri a fhedze miṅwaha ya ḽikhulu e pfalo. A mu posa mugodini a hoṋa, a si atele a vhea lufayo kha tshivalo, hu uri a si tsha ḓo khakhisa dzitshaka, hu vhuye hu vulee miṅwaha ya ḽikhulu. Yo no fhela iyo, u ḓo dovha a vhofhololwa a ita tshifhinga tshiṱuku. Mulalo wa Mudzimu khovhe na vhathu vhoṱhe. Nga heyo miṅwaha ya ḽikhulu ine ya khou ambiwa uri hoyu Sathane u ḓo vha o valeliwa, Sathane ha thu valeliwa zwino vhatendi. Sathane a tshi ḓo valeliwa misi miṅwaha ya ḽikhulu i tshi swika. Mulalo wa Mudzimu khovhe na vhathu vhoṱhe. A tshi ḓo fariwa nga muruṅwa muhulu o fara ngeḓane a tshi mu posa mugodini muhulu. Chapter 9 kha bugu ya Nzumbululo nda vhona ṋaledzi i tshi wa. Mulalo wa Mudzimu khovhe na vhathu. Ya wela mugodini kha vha ḓo vhala. Nda vhona ṋaledzi i tshi wa, i tshi wela mugodini, ha bva vhutsi vhu tshi haleluya, ha bva vhutsi vhune vhutsi hone ho shanduka ha vha dzinzie. 9 verse 1. 9 verse 1 Nzumbululo. Muruṅwa wa vhuṱanu a lidza phalaphala. Nda vhona ṋaledzi ye ya vha yo wela kha shango i tshi bva ṱaḓulu. Yone ya ṋewa khoṋo ya ya dindi ḽa mugodi. Yone yo vula dindi ḽa mugodi, ha bva vhutsi henefho dindini, vhune ha nga vhutsi ha ṋanḓo khulu. Ḓuvha na muya zwa swifhadzwa nga vhutsi ha ḽiḽa dindi. Ha ḽiḽa dindi. Haleluya. Ndi zwone zwo ambiwa kha bugu ya muporofita Jesaya chapter 14 a tshi khou funza mafhungo hu tshi khou ambiwa upfi musi Sathane a tshi khou dzhenisiwa kha heḽo ḽigodi, haleluya, khaho mulindi une a khou isiwa khawo kha heyo miṅwaha ine ya khou ḓa hafha phanḓa ine ya tsha vha kule, ngauri ri kha mu, ri kha muvhuso wo fhedzisa une wa vha muvhuso wa vumba na tsimbi wo ṱanganaho kha ṋayo. Musi heyo muvhuso u tshi ḓo fhela, Sathane u ḓo tea u dzhenisiwa afho godini heḽo. 14 buguni ya Jesaya, Jesaya a tshi porofita uri havhaḽani vho heiḽa mimuya yo no ṱuwaho hangei kale i ri na mathina na iwe, haleluya, na iwe une wa rina mashango madzina na mathina u ya tselavho ngeno fhasi mugodini na na mathina iwe ṋaledzi u penyaho, iwe munna u ḓivhudza ndi yone ṋaledzi ine ya khou ambiwa yo ambiwa buguni ya Jesaya ngei, iwe ṋaledzi u penyaho, ṋaledzi ine ya ḓihudza na mathina u ya tselavho na ngeno na mulalo wa Mudzimu khovhela vhathu vhoṱhe. Hu tshi khou holedziwa Sathane o no swika hangei hune miṅwe mimuya i no nga ene yo fareliwavho hone, hei ine ya khou ambiwa upfi na vharuṅwa vho dzula vho farelwa. A thi khou ṱoḓa u ambesa nga hezwo, ndi khou ṱoḓa u amba nga miṅwaha ine hoyo a ḓo vha o farelwa, uri Yesu u ḓo vha a tshi khou vhusa nahone ya khosi kha ayo miṅwaha. Ndi yone hune ra ḓo vha ri khempheni, kana ndi yone hune ra ḓo vha ro fhaṱelwa vhushasha, ri tshi khou lindela Mudzimu Khethwa wa Jerusalema u tshi swika, ri tshi ya thumbani yo fulufhedziswaho ine i tshi ambiwa vha kha 21 ya pfi a si yo thumba ya Mudzimu ya swika. Vhana vha Mudzimu, takalani ni pembele, ngauri vhuhosi ya Mudzimu ho swika, nahone u ḓo ḓa u fhaṱa mushasha vhukati haṋu. Zwino musi hono muḓi u sathu swika, ri thoma thoma ra tshila kha ya miṅwaha ya 1000 Yesu wa khosi a tshi khou vhusa, ri kha vhuṱambo hovhu. Ndi yone vhuṱambo vhuthihi uvhu vhoṱhe hu hoṱhe hu sathu itiwaho lwa muya. Mulalo wa Mudzimu khovhela vhathu. Vhuṱambo ha Paseka ho itiwa Jesu a tshi fa. Vhuṱambo hovhu ha ha dziranzhe ho itiwa musi Muya Mukhethwa a tshi ḓa, ho khunyeledziwa. Ndi ho sala vhuṱambo vhuthihi vhune ha vhuthu khunyeledzwa. Riṋe ri khou vhu pembelela ri tshi nga vhathu. Hei, ri khou vhu pembelela ri tshi nga ri vhathu vhane ri a ri thu swika khaho, mara ro vhu lavhelesa. Nahone hezwi ri tshi khou vhu pembelela kana ri tshi khou vhu takalela, ri tshi khou vhu lavhelesa vhuphanḓa, ri nga vhathu vho no dzhenaho khaho. Ngani? Ngauri ro no mu ṱanganedza. Zwino ro ṱanganedza hoyo ane khae a vha ḽone dakalo ḽashu, a vha ene mbofholowo yashu. Musi ro mu ṱanganedza, ndi yone ro ṱanganedza heḽia dakalo. Zwino musi ri tshi khou pembela ṋamusi, ri nga ringa, ndi uri ri tonga vhathu vha ri ngeo naho ri sathu swika. Ndi zwine Bivhili ya ri laedza na u ri funza uri nga heḽi ḓuvha ri tea u pembela. Kha bugu ya Nehemia chapter 8, Bivhili ya kona u ri funza, ya ri ḓivhisa tshiphiri tsha uri a si ḽone ḓuvha ḽa u lila na u ḓuvha ḽa u ṱungufhala, ndi ḓuvha ḽa u takala. Ha mafhungo o itiwa zwavhuḓi, hei fheḽi fhungo ḽi si iteliwa hangei kerekeni, ḽa iteliwa hafha, ngauri hoyu mushasha wo fhaṱiwaho hafha ndi wone une wa khou tea u fhaṱiwa uri zwi symbolize mushasha une ra ḓo swika ra dzula khawo lwa miṅwaha ya tshigidi ri kha zwivhumbeo zwa muya. Mulalo vhe na vhathu vhoṱhe. Haleluya. Ndo vha vhudza uri ndi khou ṱoḓa u ṱanziela nga u elelwa mara lwa muya, ngauri Israele o tshimbila lwa ṋama sogani, a ṱangana na maṱhuphu a ṋama sogani ane Bivhili i tshi amba i tshi ri takalelani ha vhe iwe u kovheliwa maṱhuphu a Kristo kha nḓila ya lutendo. Ane haya maṱhupho o vhoniwa nga Vhaisiraele vhukati ha soga, vhaṅwe vha tshi ita na u lovha, vhaṅwe vha tshi ita na u fa. Haleluya. U nga ri wo munna uyu o swika. Mulalo wa Mudzimu avhe na vhathu. Ndo livhuwa Manuel and then wa skipper o tshimbilaho kha vhuṱanzi, and then ho to ḓala zwithu zwinzhi hafhaḽa, ngauri o muna ndi scientist. Zwino o ita ḽi scientist houḽa munna. Zwino hezwi a tshi vhala maṅwalo u a ṱanganyisa na zwone elana na mupo and then uri vhutshilo vhu kone u tshimbila zwavhuḓi. Hone hai kha ri wane ngosha and then ri tshi khou takusa murwa wa Mandavha hafha ho no itiwa Manuel hoyu vhuṱali. Hafha phanḓa vha lu farise zwezwo. U ḓo takusa hoyu munna ono itiwa vhuṱali hafha a ḓa a amba nga mishasha and then uri mishasha iyi ye avha vhanna vhavhili vha i amba nga zwifanyiso zwi sa fani, uyu munna a tshi i fuḓa hafha u ḓo vha khou i fuḓa nga nḓila-ḓe. Zwino hezwi zwithu zwi na mafhungo manzhi mara zwi tshithu tshithihi zwi sa ṱanzieli u fana. Zwino ndi zwone zwine zwa ita uri havha vhanna vha pfe muya wa Mudzimu u tshi vha funza. Zwino ndi zwone zwine ra ḓo takusa vhuṱali hafha a ḓa amba nga mishasha heyo ye ra kuvhangana ngayo hafha ri pfe uri u khou nyaga u sumbedzisa mini. Zwi amba uri holo luimbo lu tshi khou takuwa hafho and then vhuṱali hafha tshi ḓo vha tshi tshifhinga tshawe. Haleluya. Hedzi nthu dzi khou fariwa zwone mara a ri khou tenda u tshimbidzana. Zwithu zwine nda zwi funesa ndi u amba ngoho vhutshiloni hanga. Zwi amba uri kerekeni a si yo tambela na musi zwithu zwi khou ḓifha a tambeli ngomu khethwa. Zwi amba uri kutshinele ri funziwa nga muya ngori a ri ḓi tshineli. Vha ḓo zwi pfa fhedzi vha muyani zwine nda khou zwi amba. Then zwi amba uri zwezwi ri tshi khou tshina ri tea u funziwa nga muya. Hezwi arali vhone vho tou hweliwa vha nga ita ngauri vho hweliwa. Muthu a re ngomani u tou hweliwa ngauri a huna muya wa Mudzimu. Mara ri afha ri funziwa nga muya zwithu zwa kereke zwi tshimbila nga hone. Ndi nga khou sumbedzisa uri ri songo fhufhela ri vhararu hafha luvhanḓeni. Zwi amba uri zwi vho tshinya na vidio. Arali ngoma yo ima vhone vha khonthiniwa vha khou tshina zwi vha zwi si tshavha zwavhuḓi. Mulalo wa Mudzimu awe na vhaṅwe. Hone hai ndi khou tou fhira nga hafho uri kha ri sumbedzisane. Ndi khou itela uri vha songo salela murahu riṋe ri tshi khou ya phanḓa. Tshiṅwe tshifhinga maitele a dzi kereke ha fani riṋe ri na culture yashu. Heyi iri hafha ndi culture ya Zion City na kutshimbidzele kazwo ngauri ndi hone musanda washu fhano. Zwi amba uri a ri tendi hu tshi nyadziwa ngauri kereke dzoṱhe dzo fhelela ndi international hafha. Zwi amba uri arali ho vha tshi pfi ndi kereke iḽa ya IPHC ya Mudisa ro vha ri tshi ḓo ri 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 thavhani ya mini pfi thavha Sioni ya hangei Silo hangei. Zwi amba uri zwino riṋe ri Zion City fhano ndi hone musanda washu. Vha ita sele na riṋe ri tea u vha kaidza ngauri thina vhone riṋe ra ḓa kha vhone ra ita sele na vhone vha ḓo ri kaidza. Mulalo wa Mudzimu wayo na vhathu. Zwino muya wa Mudzimu kha uri funze ri tshimbidzane zwavhuḓi. Nda khou fhira hafha ndi tshi ri vhuṱali mandavha and then dzhena hafha u ambe nga thumba u tshi i kwasha na heyi ya mishasha u tshimbile nga hezwo zwithu muyani wa Mudzimu ri pfe uri khotsi u khou ri mini afha. Amen. Haleluya. Amen. Mulalo wa Mudzimu ṱangane na vhathu. Ndi khou ima hafha ndi tshi livhuwesa Mudzimu na u ofha Mudzimu. Ndo ima phanḓa ha vhathu and then na phanḓa ha khona ya Kristo. Mulalo wa Mudzimu vhe na vhathu. Haleluya. Zwino ndi ima hafha ndi tshi ofha muyani wa Mudzimu. And then zwi tshi itwa ngauri ndo guda zwiṅwe zwithu mani wane murathu wanga muyani mukhethwa wa Mudzimu zwezwi mara ri kha u gereka. Zwithu zwiṅwe na zwiṅwe zwine vhathu vha zwi shuma na u zwi ita hu nḓuni khethwa ya Mudzimu, muthu muṅwe na muṅwe u ḓo zwi akhauntha phanḓa ha khotsi. Ha mafhungo ndi funa uri a vhe khagala kha muthu muṅwe na muṅwe. Ndi zwone zwine nda amba uri ndi zwone zwine zwine nḓuni khethwa ya Mudzimu sa zwe uḽa munna ambisa zwone nda si funa u sokou itekanya zwithu na u tamba musi ndi nḓuni khethwa ngauri zwoṱhe zwine zwa itiwa vhathu vho ima and then nḓuni ya khotsi zwi ḓo akhaunthiwa muyani wa Mudzimu. Ndi zwe ngazwo zwe muṅwe munna a tshi funza a vhuya a kaidza ḽiṅwe fhungo uri ndo vha ndi tshi funa uri and then hu songo anda vhane vha tou vha vhafunzi kha vheiwe ngauri tsengo yavho a i ngi ya vhaṅwe. Ndo a guda nga masiari a mafhungo musi ro kuvhangana vho Ishmael uri hume mafhungo tshaina ra funza ro ima phanḓa ha vhathu muyani wa Mudzimu zwa ngoho na mafhungo a si a ngoho oṱhe phanḓa ha Kristo a ḓo sengiwa. Maitele oṱhe ane a itwa nḓuni khethwa hu nga vha hu rabelela vhathu na u porofita vhathu na u tshina zwine zwa itwa nḓuni khethwa muyani mukhethwa wa Mudzimu haya mafhungo oṱhe a ḓo akhaunthiwa muyani wa Mudzimu. Zwino that's why ndi tshi khou amba fhungo ḽa uri ndi ima hafha ndi tshi ofha muyani wa Mudzimu uri hezwi zwine nda ḓo zwi amba ndo ima hafha ndi ḓo tea dovha nda zwi akhauntha vho Lazaro phanḓa ha Mudzimu. Mulalo wa Mudzimu kha vhe na vhathu vhoṱhe. Ndi ndi ngazwo hafha kha nṋe hezwi ndi tshi ndi ndi tshi nyaga u ima phanḓa ha vhathu ndi ḓaleliwa nga maanḓa nga muya wa u ofha ngauri ndi vha ndi tshi funa uri ndi tea u amba zwine Mudzimu a funa u itela uri na musi ndi tshi akhauntha sa Kristo we a ri a tshi ima phanḓa khotsi awe ri kha vhoṱhe vhe nṋe wa mpha vhone thi ngo xedza na muthihi nga nnḓa ha muthihi we a tou xedziwa uri maṅwalo a khunyelele. Haleluya, amen. Mulalo kha vhana vhathu vhoṱhe. Zwino ndi funa uri na nṋe ndi tshi ima phanḓa ha Kristo Yesu ndi tshi ḓo akhauntha ndi ambe and then uri kha zwoṱhe mara zwe nṋe wa nthuma phanḓa Mudzimu wa re ṱaḓulu ndo vuledza zwoṱhe ende ndi songo tshinya tshithu muyani wa Mudzimu. Mulalo wa Mudzimu kha vhana vhathu. Zwino ndo ima hafha ndi tshi khou imela mafhungo maṱuku ane a to dina ngauri ndo thetshelesa vhana vha vho ima hafha hezwi nṋe ndi tshi kha ḓi vha ndo dzula fhasi ya Saria nda pfa vho shuma zwavhuḓi nahone vho funza zwavhuḓi vho leludza mushumo une nṋe nda khou tea uri nṋe ndi u shume phanḓa ha Mudzimu wa re ṱaḓulu. Zwino ndi havha vhane vha tshi khou tshina hafha ha mafhungo hezwi a tshi khou a tshi khou ḓifhisa hezwi. hezwi and then na musi vhaṅwe vha tshi khou ita zwine vha khou ita zwone. Ndo vhuya nda ḓeliwa nga fhungo uri musi vhathu vho no vha phanḓa ha Mudzimu kana musi vhathu hezwi vho no ḓifhelwa nga u shuma zwithu zwa Mudzimu and then vha pfa uri zwo vha zwo luga ri tshi dzula hanefha murahu ha mugwena ri si tsha ṱuwa phanḓa ha Mudzimu wa re ṱaḓulu ṱaḓulu. Aya mafhungo o vhuya a ita ḽiṅwe ḓuvha musi mara Jesu o dzhia vhararu a gonya navho nṱha ha thavha khulu phanḓa ha Mudzimu mara and then a tshi ri u yo rabela. Hezwi a tshi swika hangei nṱha we Lazaro ha vha na mafhungo vhaṅwe e a vha hone musi mara ho no vhonala vhaṅwe vhane vha vha si tsheho muyani wa Mudzimu ha vho vha na transformation ye ya vha hone. Jesu a vho shandukisiwa mara u bva hone nguvho dzawe vese ya ri dza tshena lune na mukuvhi a huna na mukuvhi ane a nga dzi kuvha dza tshenisa hezwo and then phanḓa ha Mudzimu wa re ṱaḓulu. Mara ri khou nyaga fhungo ḽine ḽa ri hezwi Pitrosi and then o no vhona u naka na vhuḓi ha u dzula vhuhoneni ha Mudzimu ha vha na fhungo ḽe a ḽi amba a tshi vhudza Yesu uri ri hafha ndi havhuḓi ri nga fhaṱa thumbangana. Haleluya. A vhuya amba fhungo ḽa uri hezwi ri hafha ri nga fhaṱa thumba tharu phanḓa ha Mudzimu wa re ṱaḓulu. Zwino ndi khou funa uri hezwi ndo ima hafha ndi ambe nga thumba tharu nga tshipiḓa tsha mushasha u bva hone ndi dzule fhasi. Zwino ndi khou livhuwa uri hezwi Manuela o ima hafha a tshi khou funza heyi ya vhuraru mae Asaria o i ṱhaṱhamudza a fhedza nda pfa uri o leludza mushumo une nda ndi khou tea uri hezwi ndi tshi takuwa ndi ḓe ndi u ambe muyani wa Mudzimu. Haleluya, amen. Uri zwoṱhe zwo vhaho kale a ngo vha na tshithu tsha sokou vha hone fhedzi mara haḽa mafhungo phanḓa ha Mudzimu oṱhe a na ndeme. Haleluya. Mulakhwana vhathu vhoṱhe kha u ḓe imba vhulela hayani vhone a thi nga fhedzi tshifhinga mutshimbidza mushumo ha vhana vho no shuma zwo nakaho nahone zwavhuḓi. A ri vhuyela ha ewe vhuyela ewe vhuyela ewe vhuyela ewe vhuyela ewe vhuyela ewe mwana ewe vhuyela Manuela kha ḓo vula bugu ine ya vha yo vula ya Levitika phanḓa ha Mudzimu and then ri pfe nga mushatha kha 23 muyani wa Mudzimu a vule na buguni ya 80 and then ya Nehem ya ya Nehemaya muyani wa Mudzimu wa re ṱaḓulu u bva hone hu vu a u ḓo i vhala kha 13 heiḽa heyi a i thome kha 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 33 muyani wa Mudzimu wa re ṱaḓulu. Ndi khou funa uri ndi ambe haya mafhungo nga tshipidi. Ndo takalela uri musi okay kha vhale hoyu ngori ho ḓo ḓo vhuya iṅwe kha vhale Ndi thome kha 30 kha 33 ya ya 17. 23 33 yeneḽa ya khou i vhala. Yehova a amba na Mushe a ri, Vhudza Vhaisiraele uri nga ḓuvha ḽa 15 ḽa wonoyo ṅwedzi wa vhuṱanu na vhuvhili, Zwo ṱalutshedziwa nga humbe hezwi a tshi ranga a tshi amba nga uri ro kumanganela mini zwa miṅwedzi na zwiṅwe nṋe ndi tsha ḓo zwi amba nṋe ndi khou ya phanḓa. Hu range vhuṱambo ha Yehova ha mishasha. Honovhu he vhathu mara vha kuvhangana ngaho hanefha ha ambiwa upfi ho thoma lini and then nga khaḽenda ya hangei na ya fhano zwa ṱanganyisiwa zwa tenda. Ha maḓuvha 52. Nga ḓuvha ḽa u ranga hu vhe na tshivhidzo fhethu hukhethwa. Na zwezwo zwi amba, thi tsha ḓo zwi amba. Kha vhale. Nga ḽeneḽo u songo fara mushumo. Zwi tshi khou itelwa mini Manuel? Ndi ndi ṱavhanya ndi fhire. Ni fhedze maḓuvha 52 no dzula mishashani, 7 days ho dzuliwa mishashani phanḓa ha Mudzimu. Zwino o amba zwavhuḓi a tshi ri zwo itiwa zwone zwa itiwa vhathu vho kuvhangana denndeni phanḓa ha Mudzimu ngauri zwi nga sa mushasha ngauri mushasha ndi zwithu zwa tshifhinga tshiṱuku phanḓa ha Mudzimu, a si zwithu zwa permanent muyani mukhethwa wa Mudzimu. Zwino kha vhale ene uri zwi iteliwa mini hezwi hu tshi itiwa vhuṱambo kana hu tshi pfi vhathu vha fhedze maḓuvha a 7 mara vho dzula mushashani. Vhoṱhe vha lushaka lwa Isiraele vha dzule mishashani. Vhathu vhoṱhe vha lushaka lwa Isiraele vha dzule mishashani. Zwo ambiwa zwavhuḓi phanḓa ha Mudzimu wa re ṱaḓulu, ho Mudzimu wa Isiraele ane vhone vha tshi rabela vha amba ene, ro itiwa vhathu vhawe phanḓa ha Mudzimu. Zwino vese iri vha lushaka lwoṱhe lwa Isiraele vha fhedza maḓuvha a 7 vha tshi khou dzula mushashani muyani mukhethwa wa Mudzimu. Ho vhuṱambo vhu tshi itiwa vho Lazaro vhu tou itiwa nga vhathu vho dzula mushashani hu na mafhungo a hone. Kha vhale ene. Ndi uri vhaḓuhulu vhaṋu Vha ḓivhe zwa uri Vhaisiraele ndo vha dzulisa mishashani. Zwino zwi khou iteliwa uri vhaḓuhulu kana vha bebiwa murahu, and then musi Mudzimu o no bvisa lushaka lwa Isiraele Egipita, vho no fhedza u dzula sogani, uri vha zwi ḓivhe zwa uri ho vhuya dzuliwa sogani muṅwe ṅwaha, Jehova a tshi khou bvisa lushaka ulu u bva vhupulini mara u isiwa kha shango ḽe vha fhulufhedzisiwa phanḓa ha Mudzimu wa re ṱaḓulu. Mara ndi khou funa fhungo ḽine ḽa ri musi vhuṱambo ha mishasha kana musi vhuṱambo ha dzithumba vhu tshi itiwa, vhu itiwa nga vhathu vho dzula mishashani, vha tshi khou elelwa u dzula mishashani. Haleluya! Ndi khou amba zwone. Vhuṱambo ha mishasha vhu tshi itiwa ngauri vese iri ndi vhuṱambo ho elelwa u amba houḽa munna a tshi amba, vhu itiwa nga vhathu vha dzulaho mishashani ngauri vha ḓivha vhuṱungu ha u dzula mishashani, vha ḓivha maṱhupho a u dzula mishashani. Zwino hezwi vha tshi kuvhangana muyani wa Mudzimu wa ṱaḓulu vha humbula zwe zwa vha hone and then muyani wa Mudzimu na zwi re hone zwino. Hu na zwiṅwe zwithu zwine vhathu vha tshi zwi imba vha ri nangwe ndo dzula thi nga hangwi, nangwe ndo dzula thi nga ndi uri nga iṅwe nḓila hu vha hu na zwithu zwe Mudzimu a ita zwone zwine vhathu vha si fune u zwi hangwa, zwine mara maḓuvha oṱhe vhathu vha dzula vha tshi ita mini, vha tshi zwi elela vha songo tsha imba, vha songo tsha imba. Haleluya! Zwino ndi khou nyaga uri ri ambe nga tshipiḓa tsha uri na riṋe ro kuvhanganaho ngeno.